kada matutyan manragsakan. Ay salidumay. Damdaman Radyo Sagada. Di Radyo Sagada, kukumuna titangatang nga mangidanon kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idanon ni kada kayo ti madama mapaspasamak iti Pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggit iti komunidad. Damdaman Radyo Sagada. Nay magmaningag sa papapagayam kagayam, din manon iti oras iti panakaibingay dagiti sa magmamano adamdamag ita nga aldaw, iti panakaiyam para kadagiti damdamag lokal ken national ken regional. Siak ni manong yung arafi amang ipadamag kadagiti damdamag itata nga aldaw. Manipod kadagiti ulo dagiti damdamag lokal iti saksakit nga na-record iti St. Theodore's Hospital iti Sagada in Waragawag dagiti opisyal ti Salonat. Dadumapay nga ulo dagiti damdamag lokal na bayaga panakailepas iti manarimaan a konstruksyon iti kalsada iti masakupan ti Barangay Hillside, Baguio City. Kukwestiyonaran dagiti residente. Dumapay nga ulo dagiti damdamag lokal, rollback iti gasolina ken diesel na ipatungpal itang iti napalabas nga aldaw panang ibabae iti pamasahe nunumuan pailang sigun iti may sa Baguio Benguet Transport Group. "36 anyos nga igurot rapper manipod Bugyas Benguet, maatap napapatay persons of interest na bigbigan. Iti dadumapay nga ulo dagiti damdamag lokal, Rango ti Cordillera iti palarong pambansa, dakkel iti potensyal na ang umato inton sumaruno at tawen. Iti ulo dagiti damdamag nasyonal, iti papasweldo iti publiko, sayang no saan ang maaramat iti trabaho ti oras iti Senado. Dadumapay nga ulo dagiti damdamag iti lokal DTI agtultuloy iti panang suportada kadagiti MSME. Kadagiti matdetalye dagiti damdamag lokal iti Sagada Mountain Province inlawlawag ni Mrs. Prudence Calpiha, Senior Nurse iti St. Theodore's Hospital, dagiti karonaan sakit na i-record iti Hospital manipod Abril engana Mayo 2026. Sigon kinkwana dagiti upat kadawyan na sakit anang idalan iti panagga pa-admit dagiti pasyente iti bulan ti Abril ket pneumonia, acute gastroenteritis, respiratory tract infections, ken hypertension. Iti bulan ti Abril adda iti 23 sa pasyente ang na-admit gapo iti pneumonia nga agtawan manipod 5 aging 35 anyos. Iti hypertension adda ti 17 ang na-admit
nga kadawyan ang nagtaudan kadagi iti edad a 40 anyos ag pangato agingga kadagiti senior citizen. Iti konsultasyon mo ti bulan iti Abril respiratory tract infections ti nangibingay iti kaduan a kaso nga ada 86% ang nagkonsulta manipod ubing agingga kadagiti agtawon iti 70 years old. Na-record mo iti 50 konsultasyon para iti pneumonia manipod edad 0 agingga 70. At dapat iti 32 akaso iti injury, mayan natop kadagiti hiking activities iti Marlboro Hills ken Blue Soil. Caving activities iti Sumaging Cave ken dagiti aksidente mayan natop iti motorsiklo nga inaramid dagiti lokal ken bisita. Iti bulan ti Mayo dagiti nang runa kaso iti admission ken pneumonia, acute gastroenteritis ken hypertension no pay kasta saan pay anay palawag dagiti detalye ken bilang kaputa dapay dagiti kaso iti proseso iti panang diagnose. Iti konsultasyon iti Mayo respiratory tract infections ken pneumonia lata iti nang runa rason iti panagpisita dagiti pasyente iti ospital. Na i-record mo dagiti sumagmanong akaso iti ada mo ti na i-record sumagmanong akaso iti dinggi iti Mayo a bulan. Kabayatan na impanawagan na ni Mrs. Calpi iti publiko sa limutmutan iti salunat nang nangrura ita apanawen asaan mapagtalkan ti klema. Tamabalin nga agpudot iti bigla ken sumarunomat ti panagtudo. Iti na pa iti tali iti damdama ko questionaran iti sumagmamano a residente iti kinabayag a panakailepas iti manarima na construction iti kalsada iti masakupan ti Barangay Hills, Baguio City. Sigun iti nakitungtong dagiti media saanen a nabigbig. Di napalabas pa lang atawan a narugyan tinasawa proyekto ngam saan pa lang analpas agingga ita. Malaksig iti data mas daaw dagitoy no paya arumrumwa iti portal ti syudad ti Baguio completed ti status daytoy. No pekas tayo lawlawag ti City Engineering Office Planning Division section babaen kini Engineer Rodel Lagare at talo a projects ti nagsasabay a naaramid sa jay. Inayon na nga upat iti proyekto sa jay ang inmunan analpas ti masa project idi napalabas atawan. Dagiti nabatbati ket dagiti talo a proyekto. Pakairamanan iti rehabilitation improvement of Hillside Road contractor DLK Construction. More than 13 million around 220 meters. Completion of road recovery from military cut-off road to Luacan Road. This is Santa Scholastics contractor AP na OE Construction Supply and Aggregates. More than 16 million around 223 meters. Rehabilitation improvement of Santa Scholastica Road to Scout Barrio contractor capable builders around 190 meters. Inlawlawag ni Engineer Lagare aduwa kadagiti proyekto ket nalpasen idi Pebrero 2026. Itinabatbati nga ongoing iti construction na ket iti completion of road recovery from military cut-off road to Luacan Road, Santa Scholastic sa contractor AP na OE Construction Supply and Aggregates. Kinuna ni Engineer Lagari ang nabayagan na iti nasawa proyekto gaputan naadaan na iti adjustments on-site kan gapu kadagiti bagyo ang naglabas. Gapu iti dayta na ilaylayon iti panakalagpas iti proyekto agingga iti May 25, 2025. No pagkasa naadaan man ang dagiti iti parikot iti pipeline kan iti telco posts rason. Tapno makikoordinar pa dagitoy kadagiti masaknan nga ahensya
tapno masolbar tinasao nga isyo. Iti na tumapay ka detalye na iti damdamag lokal na ipatungpal iti dakkel a roll bakit presyo ti gasolina kan diesel iti napalabas nga aldaw iti Hunyo 2 ngam saan pa asigurado no may babamot lang ti pamasahe sigun kadagiti transport groups iti syudad. Iti panakiya tungtong dagiti media kini Wilson Bumayat Jr., President iti Jeepney Federation Baguio Benguet. Federation Baguio Benguet, kinuna na nga awan pa iti opisyal anak sa saritaan da may papan iti panangibaba iti pamasahe, gaputa agor uray da pa iti steady wino agtultuloy a panagbaba iti presyo ti langis. Sigon parkin ko na obserbaran da pa iti sumagmamanual daw kan kitaan da ti sitwasyon. Inton umay alawas no mabalinan amadaan iti fire adjustment. Inlawlawag na pagnunumuan pa ilaang dagiti addang nga aramiden datap no makita da, dagiti mabalin a solusyon may papan na iti plete gaputa sigon kini Bumayat Jr. at adalan damot laang dagiti addang makapasaya at kadagiti commuters ken drivers. Kini daw mati publiko iti panakaawat manipod kadagiti drivers pakairamanan dagiti commuters iti manarimaan a sitwasyon. Kadayanan pa dagiti detalya adamdamag iti Bugyas Benguet agtultulo nga imimbestigaran na dagiti otoridad iti pupusa iti 36 anyos nga igurot rapper a residente iti Dukkan Bakulungan Sur, Bugyas Benguet. Iti exclusive interview iti media kinig Police Captain Fillmore Pasiwen, Chief of Police iti Bugyas Municipal Police Station. Kinuna na akas may basar iti inisyal nga investigasyon dagito akat maatap nga da iti foul play. Ana pasamak iti pupusa iti saanan nga na inaganan iti biktima gapo iti sugat ang nakita iti likod ken sango ti ropa na. Sigun pa iti opisyal, agrupo santi bangkay. Iti biktima, iti nasarakan daytoy iti kanal iti mismo agardina. Iti report iti Bugyas Municipal Police Station, nakawat na iti impormasyon sa kanan iti nasarakan a bangkay iti Dukkan Bakulungan Sur, Bugyas Benguet iti Mayo 31, 2026. Iti interview na iti otoridad iti asawa ti biktima napanday iti gardina agsapa iti Mayo 31. Tapno apan nakitaan ti asawa nagaputa saan ang nagawid wenno nagawawid iti balayda iti talo nga aldaw. No pay kasabayat nga agap abono da ito iti gardena, nakita natin may isang bangkay ang nabigbig na nga iso ti asawa nagapo iti bado asuot na dagos mat nga inyawag na daytoy kadagiti otoridad. Sigun mat kini Police Captain Pasiwan adan iti persons of interest dagitoy. No sa dino, kwarta ti posible arason iti pupusa iti biktima. Naduktalan iti investigasyon dagiti otoridad nga da iti nakadwa ken nakainuman ti biktima iti Mayo 28 iti kupo iti gardina sakbay a masarakan daytoy a bangkay. Na-recover manipod iti kubo dagiti sumagmamano abote iti arak ken dumapay nga ebidensya. Posiblihan na dan iti sana pa nakikinawatan ti biktima ken dagiti nakadwa na nagresulta iti nasao nga insidente. Iti agdamakat maurura iti resulta iti otopsiya iti bangkay iti biktima bayat amay sagsagana matan iti kaskanan a dokumento para iti panakaipila ti kaskanan a kaso kontra kadagiti suspect. Umapapila mo ti pamilya iti hustisya bayat akit kitawan dagiti otoridad iti publiko ay liklikan da
nga agi pablak iti ladawan a konektado iti insidente kas iti panakabigbigan when napaka-bigbigan iti suspect tapno saan ang madadaol iti ipatpatong palda nga investigasyon. Iti tadyong papaya di talya iti damdamag lokal, imbingay ni Mr. Edgar Madlaing, Cordillera Sports Coordinator, ano pa binmabati ranggo ti Cordillera iti kalkalpas lang a palarong pambansa, impeteng na adakalat ti potensyal a bumawi ti nasawa region inton sumaruno at tawon. Sigun kinkwana, manipod iti rank 9 iti napalabas sa tawon, binmaba ita iti rank 15 ti Cordillera Fearless Highlanders no Sadino. Manipod iti 17 goals ang nagunod ti region iti napalabas nga tawon, 13 goals sa medals ti naala iti region ita a tawon. No pay kasta inbingay ni Madlaing angin mato iti ranking ti Fearless Highlanders no may papan iti silver and gold medals. Sigon kinkwana, implikasyon da ito'y mabalin ngumato ti ranggo iti Region Cordillera inton sumaruno at tawan. Dinakamat na pa'y akadwa na contributor iti gold medal ti Region Cordillera kat manipod iti sports at taekwondo no sa dino nakaala ti Region iti 5 abalitok medalya. Sumaruno da ito iti archery nakagunodan na ti Region iti 4 abalitok medalya. Sigon kini Madlaing ubing pailang dagiti nakipasat nga atleta itatawan isot gapuna mabalin pa'y sumaysaya at dagiti performance dagitoy. Inbingay mutlang ni Mr. Edgar Madlaing, Cordillera Sports Coordinator nagbalin adakkel karit katakwada iti conditioning panag-adjust ken panagsagana. Para matitinitalya tinamdamag nasyonal, impatang ni Senator Win Gatchalian na masaysayang lang iti ipapasweldo iti publiko no saan ang maaramat ti oras ti Senado para iti trabaho. Dahito iti komento ni Senador kalpasan asaan naan natuloy iti Senate plenary season sa Gapu iti panaglangan manan dagiti membro ti majority block iti napalabas nga aldaw. Sigon kini Senator Gatchalian, dumandanon iti 25 million pesos ti gastos iti inaldaw nga operasyon ti Senado para iti kuryente, utilities, sweldo, kenta dumapay. Kapayatan lang naulawagan ni majority block ti decision da panaglangan manan ti plenary season. Sigon kini iti majority block, inaramid da iti adang kas lawful parliamentary tool tapno maprotektaran dagiti agtultuloy nga investigasyon iti Senado ken tapno malapdan iti panagbalbaliw ti liderato ti committee. Tuloy pa dagiti detalye iti damdamag lokal, agtuloy iti panang suporta iti Department of Trade and Industry kadagiti micro, small and medium enterprises tapno mapabduas iti export ti Pilipinas uray. Adda dagiti karit iti sangalubungan. Ngin mato iti 6% ti export iti Abril, ken imabot iti 11% ti panagduruas manipod Enero, aging ga Abril gapo iti electronics, minerals, ken agro-based products. No pay kasta adda dagiti pangtakas iti crisis iti Middle East, mabalin amang apiktar iti negosyo. Ituloy iti DTI dagiti programa kas iti training, export readiness workshop ken market expansion initiative tapno ad-adu ang lugar iti pakailakwan dagiti produkto dagiti Pilipino.
Naimpang banangal daw kata kayo amin kagayam kakabsat. Dagiti na ibigay tayo damdamag itangal daw iti Merkules. Iti nang ipadanong kadagiti damdamag awan sa bali ani Manong Yo Rafi. Buyan tayo latan iti Facebook live iti radio sagada gagayam kan kakabsat.